Así suena Eric Martino. Es Leonora. Esta es Ilana Sod sacándose la cerilla de la oreja izquierda con un lápiz del 2B. Así suena Ricardo Zamora cortándose el pito con una sierra eléctrica. Escuchen a Fernanda Tapia tirándose un pedote en misa de 12. Ahí va el pinche Gonzalo a preguntarle otra vez a la sobrecargo si este es un vuelo de no fumar. Cannabis. Así se escucha el corazón de Leonora Milán mientras su novio le enseña qué bonito se siente la asfixia. Así suena Eric Martino reposando su humanidad sobre una cama de agua en Cuautla, Morelos. ¿Qué tal este pasado de verga? Mientras tanto todos aquí chingándole para que salga este pinche compacto. Así suena Gonzalo haciéndole una felación a su perrito Pegaso. Así despierta Lucila Cetina mientras su futuro esposo se encuentra en Cuautla, Morelos en una cama de agua. ¿Con quién creen? Y este es